Un weh, der wöödt sich af. Dann schlog ihn af. Weyland-Yutani sind registriert. Hett en Nullbereich uns. Unbefugter Zugang registriert. Wer is unbefugt? Bratte Watschen, gewirr doch. Bäh, des abknipsen? Gut is? Nein. Das Ethanol. Des moin ich, brauchst du drin, oder? Bei de Rauchgranaten. Oh, die is vul. Ja gut, schalt ab. So, knips die Kacke ab. Folgen Sie Samuels. Ja, ich glaab, die rennen diesen Depp noch, oder was? Clutter. Close the mind. Ihre Sicherheit liegt da drin. Uns am Herzen. Bitte melden Sie jegliche Transitfehlfunktionen umgehend. Bruder, wart emal, ich kumm gleich. Do pfeift er aus, ja, ganz fix. Ja gut, ich seh schon, inzwischen du aus. Mehr gibt do nix. Aufzug nach unten zur Androiden-Einweisung. Diese Androiden. Von denen hab ich langsam die Nasen voll. Do ware mer fast bei Xenomorph lieber. Und? Samuel, wie schaut's denn aus? Störung. Super. Was sagen Sie? Nichts. Nur noch mehr Schrott auf dieser Station, der kaputt geht. Das Übliche. Pass auf. Und da drin? Produzieren die Deppen oder was? Knöpferl? Nein. Ladungspack. Hochklettern. Ja gut, do geht nix. Der is klump bis hie, wie meistens. Der muss so aa net. Oh, Chef, wo bist du? Do is awwer der Dampf do. Bloß bitte obi. Einen Moment. Mit Geduld, gell? Kumm ich bis fort. Herunterspringen. Ja, die gute Idee. Sehn mer gleich. Okay, Ripley. Hinter do mit. Awwer hurtig. Springe, wohie? Pass auf, do geht aa nix. Des is aa hie. Do möcht ich rein. Patronen. Do, wenn de Schacht Patronen findst, geht des immer aa net grad drin. Und Samuels? Noch net do. Pass auf, do drunt war ich, oder? Do bin ich grad rumgekreiselt. Wie der letzte Depp. Finde Mittel. Audiolog. In der Androidenabfertigung. Und der Speicherpunkt. Wir haben ein Problem auf der Station. Den nutz ich gleich. Weiß gegen Rot-Opfer. Gerade hat sich ein Android mit Schädeltrauma am APDC gemeldet. Er ist mit Blut vollgespritzt, menschlichem Blut. Ich habe die Marshals informiert, meine Sekretärin in Sicherheit gebracht und mich auf den Weg zum Transit gemacht. Ich werde einen Hiwi-Android damit beauftragen, Apollos Rat einzuholen. Vielleicht weiß Apollo, wer zum Teufel hierfür verantwortlich ist. Ja, pass auf, Mann, der Sensor. Brauchst du den? Schon, oder? Pumpt di voll. Jetzt is grad die Frage, mit do vorn eine oder mit do eine? Sie möchte zumindest do mit. Wart einmal. Geht do eine? Hebel benutzen. Also auf geht's. Aber was is do hinten? Der große Schatz mit die Witten. Will gleich nochschauen. Bei der Stufe 5 erinnert. Sensor. Ein Geräuschemacher. Toll, brauch ich gar nix. Eine Fackel. Schrott. Mehr Schrott. Und Patronen? Nein. Also hätt im Grunde grad gelohnt, wenn du den Krempel brauchst. Aber weil ich so sparsam bin, hab ich alles dabei. Was schön, wenn ich mir. Du, mein Bruder. Pennst du? Penn lieber. Er pennt nicht. Ja, wenn er nicht pennt, dann geh ich. Das ist Du geh. Hot davon. Ich bin an der Reihe. Jetzt aber gleich. Merkwürdig. Folge. Die letzte weggeschossen. Du bist der Nächste. Wer braucht ein Facelifting? Jeder. Jawohl. Unfälle zur Folge. Bumm, langsam mutiert zum Killer. Da is eh vier Mann, oder? Alle gut gemacht. Die depperten Säcke. Und der fünfte Mann, jawohl. Jeder. Ist in diesem Bereich nicht gestattet. Ein Facelifting für jedermann. Nur her damit. Acht Kugeln hab ich noch. Das bedeutet, acht Tote. Ja gut, wahrscheinlich hätt er durchschleichen können. Der Schacht da unten, wo kommt noch hin? Mit dem Schacht. Ja, bitte, das Klump da. Du, ich gleich mal umkehren. Weg damit. Dann ist Schluss damit. Und wo sind die ganzen Deppen hergekommen? Pass auf, Komponente B. Kein Terminal, aber ein gescheites Bierchen. Eisgekühlt wie immer. Ja gut, ich gibb's den Scheiß ab, gell? Net, dass noch mehr auf dem Plan lockt. Aber schön langsam komm ich numme, gell? Der möcht was, oder? Der möcht nix. Der is im Winterschlaf. Pass auf, da haben se noch e bissel Schach gespielt. Neuverkabelung? Nein. Da noch net. Bringt doch nix, aber gib's ab. Man weiß ja nie, gell? Bei der Ripley. Hol dich das Tor. Und Samuel, bist du mit da? Da is er. Die ganze Zeit rennt der Depp noch, gell? Ripley, gut, dass Sie es in einem Stück geschafft haben. Apollos Sicherheitsperimeter wurde so eingerichtet, dass nur Seegson-Syntheten auf ihn zugreifen können. Oh, Scheiße. Was passiert denn da? Hören Sie mir zu. Ich werde etwas Drastisches unternehmen müssen, wenn wir Apollo wieder verbinden wollen. Apollo verbinden? Warum? Muss das sein? Und? Keine weiteren Worte? Typisch. Was sagt denn ihr? Ich glaub, das hab ich in schlechter Erinnerung, oder? Irgendwas passiert da. Was treibt denn der da an, schön? Dieser Neuverkabelungskünstler. Da bei den Strom. Ich werde die Neuformatierungskammer benutzen. Das ist der einzige Weg. Ich musste Strom aus dem Bereich umleiten, damit ich das versuchen kann. Was auch du, hab ich gepasst. Kumpel. Muss e bissel rumsuchen. So, da is aa zu. Dort ein Speicherpunkt. Ja gut, ich glaub, da passiert was. Wenn du speichern darfst. Kumpel, wo steht noch? Samuels, das ist zu gefährlich. Ja, viel zu gefährlich. Wünschen Sie mir Glück. Samuels, nein! Jetzt sperrt er mich ein, oder was? Dieser Penner. Den, wenn ich ihn erwisch, dann is er fällig. Ja, ich glaub, da muss ich jetzt irgendwas deaktivieren, oder? Apollo-Verbindung eingeleitet. Apollo-Infizierung wurde beseitigt. Die Kreatur ist nicht mehr an Bord. Die Station ist sicher. Erbitte Aufhebung aller Gefahreneindämmungsmaßnahmen. Warnung. Unbefugte Verbindung. Ripley, Apollo weist mich zurück. Das könnte zum Problem werden. Samuels? Apollo versucht, mich vom Verbinden abzuhalten. Oh nein! Amanda! Sie müssen das System manuell abschalten! Bitte! Scheiße, Samuels, ich werde es versuchen. Halt! Der dreht die Scheiße um, nicht der abschalten. Tun, oder es entsteht eine Kaskade, die tödlich für mich ist. Ich greife auf die Seegson-Schaltpläne zu. Lösen Sie das rote Kabel zuerst. Das rote Kabel? Wo ist das rote Kabel? Menschliches Personal. Evakuierung. Ein rotes Kabel, wo ist das rote Kabel? Grün. 20 %. Blau. Kapazität 50 %. Rot. Lokale Stromversorgung außerhalb der Sicherheitsparameter. Ja, wart einmal. In der Ruhe liegt die Kraft. Weißt du immer. Als Nächstes brauchen wir ein blaues Kabel. Können Sie es sehen? Blau. Wo ist blau? Blaues Kabel. Du bist grün. 2 Minuten. Ist das blau? Nein. Das ist blau. Ich brauch mal ein gescheites Bier. Dann bin ich ja blau. Ich hab's. Blau getrennt. Was jetzt? Ich kann nicht auf die Schaltpläne zugreifen. Apollo macht es mir nicht leicht. Ich brauche das Nächste, Samuels. Was? Was ist da los, Ripley? Die Notfallbeleuchtung ist angesprungen. Ich kann die Kabelfarben nicht erkennen. Sie müssen mich anweisen. Das Nächste ist an eine Steckdose angeschlossen. In der Nähe einer umgeworfenen Tragbahre. An einer Bahre? Vielleicht das da? Nein, das hab ich schon. Vielleicht das da. Freunde, Glücksspiel. Gefunden! Nur noch zwei, Ripley. Suchen Sie nach einer geöffneten Bodenplatte neben einem deaktivierten Androiden. Geöffnete Bodenplatte. Die da. Nehmen wir gleich. Und, taugt dir das? Hab's gefunden, Samuels. Jetzt nur noch eins, Ripley. Kein Grund, das zu sein. 30 Sekunden bis zur Stromnetzbeleuchtung. Und? Taugt dir das? Passt, oder? Samuel, loss mich rein. Dann hau ich da noch nicht runter. Samuels, Sie sterben. Sie tun so, als hätte ich je ein echtes Leben gehabt. Wer stirbt? Er? Ja, Gott sei Dank. Bin ich Ihnen dankbar. Samuel. Bevor ich niederschlag. Der Apollo-Transit ist offen. Sobald Sie im Kern sind, wird er mit Ihnen sprechen. Das haben Sie für mich getan? Ich wollte, dass Amanda Ripley endlich einen Schlussstrich ziehen kann. Und, Burm? Warte mit der Dramatik. Der Samuel is hie, gell? Der blöde Hammi. Ricardo, wenn Sie da sind, nehmen Sie ab. Ich bin hier, bin hier, tut mir leid. Samuels hat es nicht geschafft. Verdammt. Er hat den Apollo-Transit für mich geöffnet. Ich werde direkt dorthin gehen und Apollo beauftragen, die Abriegelung aufzuheben. Der Privattransit. Und da lauf ich jetzt. Da wieder durch, oder? Ja gut, passiert nix mehr. Ich mein, meine Facelifting hab ich schon verpasst. Wer pfeift da? Hat der Grund zum Pfeifen, oder was? Seltsam. Ja, du Pfeife. Pfeifst du hier? Irreparabel. Kuckuck. Au. Der war ein bissel schneller als ich. Dieser Rotbur. Ein flotter Fummler. Aber tot. Zum Transit. Rechts von mir. Das heißt, da muss ich jetzt. Wer kommt da hinten? Da drin, oder? Pass auf, nicht die Batterie ausgefallen? Ja, da drin war doch grad der Goodie-Raum. Da geht nix. Und er weist mir den verkehrten Weg. Der Transit, vorher hab ich noch gesehen. War des drunten, kann des sei? Whip, ich hab hier grad was gefunden, eine Tonaufnahme. Das müssen Sie sich anhören. Spielen Sie sie ab, Ricardo. Also, es geht jetzt. Ja gut, froo mich. Sie sind Marlowe, oder? Ja. Ich bin Taylor, Sektorleiterin Weyland-Yutani. Oh, eins von den hohen Tieren, hm? Nicht einfach irgendein Mädel mit Trennungstrauma? Halten Sie Ripley hier raus. Sie will nur endlich mit der Sache abschließen. Ich kümmere mich um Weyland-Yutani-Angelegenheiten. Und ich kümmere mich darum, aus dieser verdammten Zelle zu kommen. Vielleicht können wir einen Tausch machen. Vielleicht. Dieses Gespräch wird aufgezeichnet. Das ist Ihnen klar? Hab ich gesehen. Das rote Licht blinkt. Ich brauche Daten. Die Koordinaten des Planetoiden, auf dem Sie das Wrack gefunden haben. Alles, was Sie bezüglich des Ursprungs des Organismus haben. Die kann ich Ihnen geben. Und einen Weg runter von dieser Station. Sie müssen mich nur hier rauslassen. Dem kann ich möglicherweise zustimmen. Was zum Teufel? Taylor, lassen Sie mich aus dieser Zelle raus, sofort! Lassen Sie mich raus! Ich hab's gehört. Und, Ricardo? Pass auf. Bevor wir mit dem Privattransit reisen, werden wir noch speichern. Okay, Ricardo, ich bin bereit. Da is ein Hausschuh, schön. Braucht einen Schlappen. Da pfeift's ganz munter, gell? Der Pfeiftransit. Oh, Transit. So, komme bald. Wo kommt denn der? Kommt der da, oder? Wahrscheinlich. Ja, die so. Okay, Ladies and Gentlemen. Unser Menschen- und Synthetik- Die nächste Zugfahrt ins Nirgendwo. Ihre anhaltende Nutzung des Sevastopol- Wenn er mehr aufgeht. Dieser Waggon für den zentralen Apollo-Hauptcomputer, Sevastopol Wissenschafts- Und nächster Halt, der Apollo-Kern.